Ti Masakbayan. Ti napalabas, insurot mat ni Tom ni Mike ije Factoria, tapno makaurnong iti pagadal na. Kabayatan na, nadlaw mat da Mr. kan Mrs. Cruz, ti dakkal ang nagbaliwan, ti kinatomboy ni Janet. Inatap da, nga in love da ito'y kan ni Tom. Iti may sangal daw, nga impasyar ni Tom ni Janet ijay balay da. Ad-adda ti pananglais ni Dina, iti pamilya ni Tom. Tasaan amamati, ang nakaturpos ni Tom. Naglabas pa iti aldaw, nadanon ti panagturpos da Tom kan Janet. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas ang napauwan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Pudno ti ibagbagak, aggid dandang agturpos iti gayem na ababae nga impasyar na ijabalay. Sana nga asawa day jay, tagpadada nga agad-adal. Aggayem dalaeng. Pudno ka di, ti ibagbaga nga agturpos apulis ti anak na. Sige pa'y manang, panawan kan dito'y dalan, inakagpaggraduar. Saan ka di amang rabrabak laeng? Ne, apay kumaamang rabakak. Rumbang ka di, nga irabak pa'y dayta. Sige, tama nga dumaladawak, iti pakaangayan ti graduation ti anak ko. Sinalbag. Nagpintas ti kaus na. Agpaggraduar nga ta nga agpaiso. Addan anak na apulis. Apay ngay nga agmay-maysa. Intasabtan ni nanang iji paradaan ti Jeep, Manong Mike. Winadin ko, agkukuyog to'y mapan iti pakaangayan ti graduation ni Manong. Sigurado ang managsaka ni nanang amang imarcha ka ni Manong. Umuna pa'y laeng da ito'y abaligi ni Nanang. Sumarunutan tumat. Mabayag pa'y kanyak, Manong. Sika, katdandani kan agenroll iti kolehiyo. Basta tuladen ta ni Manong. Masapol nga aglepas tayo amin. Akas arapahap ni Nanang para kada tayo. Iso alala ingag mat, Manong. Arapahap ni Nanang, ngamda tayo matlang ti agnumar. Para itinasaya at masakbayan tayo. Pagbagay yung matay tabado yun, Nanang. Masapol anapintasak mat iti graduation ti kabsat yaw. Naragsakak una ay taaggraduaran ti kabsat yaw. Uray da kami, Nanang. Naragsak tayo amin. Andan pulis akapamilya tayo. Anya nga tamot ti makuna ni Auntie Dina no maamuan lang agturpos ni Manong. Nagsabat kami ijay dalan itay. Dinamag na no papanak. Imbagayo ka di nga agturposan ni Manong Tom? Imbaga, ngam kaslasaan amamati. Pinanawak latan ijay dalan tama nga numaladawak. No awan adagos tilugan. Kuna ni Manong Mike, ag-blow out tayon to kano. Kat ayaban tayo ni Auntie Dina. Wen, tatno di na atapan nga agbalbalog ni Manong mo dito'y syudad. Kablaawan ka, anak ko. Gapo iti kinasaet mo, may sakanton a pulis. Congratulations, Manong Tom. Congratulations iti kabarbaro a pulis. Agsaludo akman, Sir Pulis. Tom. Tanagsaludo ng agpaiso. Agyaman ak unay kada kayo, Agyaman tayo iti apo. Tanasalon at tayo akanayon. Uray pirmi, ti kinapanglaw tayo. Uray na panglaw ti tao, no lakot na salunat. Dakkelan a pagyamanan iti apo. Ayan ka din ni Manang Janet, Manong. Kablaawan tayo mat, Dayjay ti kapamilya na. Madlaw ang naragsak ta. Di daing pagarop, amaysan a pulis ni Janet. Ay, imbaga na kanya. Ano saan kayo kano anak kita? Saan kano anagtuloy anagadal? Inalukoy ko ngamin nga agadal mat. Ni, addaytan, umay dito yan. Kablawan ka to. Pinagyaman ako na ikan ka. No saan ta nagkita? Ang mga noawan da ito'y abalikik. Bukod mo abaligi dayta, Janet. No saan ka nagsalukag?
Saan ka nagbaligi? Congratulations, Janet. Babaan iti panangalukoy mo kanyak. Iso ang nagtuloy ang anagadal. Awan iti planok nga agadal. Itatagpadatan ang nagturpos. Andan to ipudnukan ka. No anyaman day tang ipudnom. Si dada anak adungag. Basta si ka. Agyaman ako unay kan ka, ah. Katsapay ko ma. Tasaan tangagin na dayo, iti master kan at trabaho. Maragsa ka na, tanakapasa ka iti board exam anak ko. Naan-anayan ti kinapulis mo. At dapayan pagtrabahuan mi ni Janet, nanang. Nairan na nga agkasapulan da iti nagaplayan mi. Naswerte kayo nga rudno kasta anak ko. Saanan nga ijay Paktorya ti pagtrabahuan nyo, Manong? Da kami matan kini Josie ti sumukat kada kayo ijay. Lalaingan niyo ti agtrabaho ijay, ah. Tapno di na kayo ikatan ni Mrs. Cruz. Istrikto da ijay. Wen Manong, agtrabaho akmat iti bigat, agadalak iti malam. Uray para bunagak idi iti karton. Nakatulong mat kanyak, tapno makaturpusak. Uray kasano ti kinababati trabaho. Dumteng ti panakay talo, babaen iti gagat ken anos. Ag-blowout tayo, sakbay amapan agtrabaho ni Tom kas pulis. Pag-blowout ka din ni Manong, ti pinadakkel mo ababoy, nanang? Talaga nga insangrat ko dayta para iti panagturpos ti kabsatyo. Asino ka diti kang runaan ang maawis, nanang? Adda ka ni Manong yu dayta ah. Ngam ti kang runaan nga awisek kat ni Manang Dina. Ha? Kunak no saan yun nga awisan? Takanayon na tayo at agibasitan, nanang. Awan ka no ti pag-aadalmi, tanapanglaw tayo. Nalipatam ka din ti bilin, ano barsaken da ka iti bato, ket barsaken met iti tinapay. Uray kas jay ti aramid na, pakitaan tayo latta iti nasayaat. Naglaingan ngay, no tinapay ti ibarsak ko, nanang. No ngay natamaan ak iti bato nga imbarsak na. Basta saan atutupan ti tao amad iti aramid na. Kasta tinasaya at atao anak ko. Nagagatmot la ka di dagiti kakabsat ni Tom. Wen, awan ti makuna kadakwada. Masapa damat asumra iti Paktorya. Nayunak sa ti oras sa panagtrabaho da iti Paktorya. Nayunam kadimat ti sweldo da? Apay ko man nayunak. Kat saan mo't anak kaadal ti kabsat na? No saan ang nagtrabaho iti Paktorya? Nalipatam samet a sweldo na ti inaramat na anagadal. Sana sika at inang paadal kan kuana. Nagsweldo ka di, no saan ang nagtaod iti Paktorya ti kwartana? Nagbanugan na ti kwartana ako nam. Saan mo abasta inted? Aguray ka man. Apay aya nga isakit mo day diya tao. Ibagbagak lang ti pudno. Itaman pa'y nakaumay ka diti balay, sika, Josie? Umay kayo kumaawisan, auntie. At the blowout ni Manong Tom. Iparupam ka di kanyak nga adda pulis akabsat mo? Auntie, napatig ka kaninanang. Iso asi ka kano ti kapatgan nga awisan na. Nga ta? Saan ka di akayat na lang nga ipasikat kanyak ang nakapagturpusan ti anak na? Awan matikas ta nga imbaga na, auntie. Amok pa yun. Ang adda importante apapanak inton madamdama. Ay, kasta ka di, auntie. Dumagas kayo. Sakbay amapan kayo iti papanan nyo. Makitan to no makadagasak. Sige nga rod, auntie. Umuna ako na. Kat sumaruno kayong ton. Kasla kayat ko timapan. Mauna anak mat iti bait. Linais ko ngamin ida. Umapalaksamot nga addan na paggraduar ng anak na. Idinto ta siya kat awan. Apay asaan mo akadwa ni Antim, anak? Ada ka nung importante apapanan na, nanang. Unay lakit din ni Manang Dina. Anya nga iti importante apapanan na. Apay ngamin akasla na pudot ti dara ni Auntie Dina kada tayo.
Saan ko nga mo, anak ko? Ngamawa mati-madingar aramiden tayo kankwana. Dayta nga ro ti bakas dawak, nanang. Dumteng to ti panawen, amayat ti panakilangan na, no kanayon anasaya at ipakita tayo kankwana. Nga ta, nanang. Dayta ti maawatak kankwana, anak. Awan ti anak na anak katurpos. Idinto ta nalawlaw at isanikwada ngamda tayo. Anya nga'y kumati pa kainaigam ijay, nanang. Di na siguro maaklon. Ngamin, marigrigat tayo nga misuda. Napanan ni Manong ijay syudad. Tamang rugin nga agtrabaho kas pulis. In kami matan kini Josie ijay syudad, nanang. Sige anak ko, lalaingan yo. Tapno makaadal kayo met akas ka ni Manong yo. Wenanang, uray sang kaibagada na panglaw tayo. Ikagumaan mi ti agadal. Uray awan sa nikwa tayo, anak ko. Gagatlaeng ti puunan tayo. Kalpasan ti sumagmamano atawan. May sakto mata na maestro. Daita ti karkararag ko, anak. Ti makalpas kayo amin. Ulitak, nanang. Ikagumaan mi atun uyen ti arapaap tayo. Anya ka di mati kayat ti adim akurso, anak. Damagin yung tukin ko, nanang. Saan pa'y kano ngamin ang nakapagdesisyon, ididinamag ko. Nakastrek ka din ni Manong mo, kas pulis. Wan, boss. Duwada ka ni Manang Janet. Maragsa ka nakpara kadagi jay adwa. Masigurado nga danto na ununag pa ya relasyon da. Nalambit, sir. Pudno ka di atomboy ni Manang Janet, idi, boss? Puno da ita. Ngam nabilag ni Ayat, tamapalok nang na tinatangka na puso. Kasta tinapasama kini Janet. Diyo ko na anatangkan ti poso ni Manang Janet, sir. Kaslakasta na, talakyan kat nga rodidi. Mamati adakkel ti maaramidan ti ayat iti tao. Numaminsan, depende dayta iti agayat. Ada tumboy nga agayat iti pada na babae, uray saan kumarumbang. Adamot lalaki nga agayat iti bakla. Saan ka di, boss? Nga madamot dadu maalalaki, nga agayat iti bakla, gapo iti material abanag, wano gapo iti kwarta. Kastamo tinangag ko. Pudno nga ta. Nadlaw ko asurot-surutan na katimay sa atumboy di pagadalan na. Iti kaano man, saan nakapailawan iti may sa atomboy, Manong? Rumbang lang nga din ko. Sa maysa, ubing kapay. Makauray ni Ayat. Wen, Manong, saan na bali? Tawan pa'y matimbaga di tumboy kanya? No adaman ibaga na ken kaasa na rumbang, likli ka mon. Ay, wen gayam. Nakapagdesisyon ka ka din? No anyan to akurso ti alaem? Wen, Manong, kayat ko tiyagbalin, aners. Ay, kunak no kaslakan niya ka man nursuro. Addan to nga rod nurse sa kabsat ko. Sapay ko, Manong. Agbati ka dito opisina. Tadda ka no surutan mi ang managdakdakas. Anya ka diti kaso ti managdakdakas. Adda ka nun hinuldap-dabas. Imawag ti driver dito'y presinto. Apaman ang nakaruwar dagiti huldapar. Nagturuan da ka no. Nakalugan day tigit awikar. Ngam naala ti driver ti plate number na. Sige, agan-anad kayo Managdakdakas ti kalaban nyo. Ikararag mo, ng awan dakas ang mapasamak kada kaming agkakadwa. Wantong, kat mapan kayo ka din. Wan, inyawag ko kadagiti daduma presinto. Takitaan da amin nga aglabas alugan. Apay nga takala at anagtibayo ti barongkong ko. Anya ka diti kayat asawan da ito'y. Awan mati sakit ko iti puso. Adda ka di kayat asawan da ito'y. Hello? Asino ka di dayto Kumusta tinapanan nyo? Adda kayo dito ospital? Anya tinapasamak? Anya?
paltugan ni Tom kunang. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo italawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.